Sama ngalih hari sereta meri tabi basa nuju semua, aku Dorina Banci deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita ke terubah, pengeleda komuniti Islam besimpan tumu ungkup tuju ibadah korban dipeda majak nambah seraya nentuka pengawa ibadah dipejalai manah enggau berurun agi ninting taun. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, majak mayuh komuniti Islam ngereja ibadah korban asil inisiatif besimpan ninting bulan. Ku iya, pekara nya ukai semina mandangka pengeleda raban Islam ba pengarap tang mega nyadi kelai penuduk ekonomi komuniti majak manah enggau entap. Ia mencerminkan bahawa ekonomi kita makin meningkat dan masyarakat mempunyai cara-cara yang baik dalam mereka hendak mengkorbankan haiwan. Iya madah munyi nya lebuh dirandau pemerita pengudah bejadi pengawa nyuaka chapi enggau dagin korban Kunsil Negeri Dun Gedong di Masjid Al-Qatar ditu kena Hari Empat. Premier Sarawak mega madah ke nya siti wakaf ke pemaik komuniti. Terang iya, semangat ti dikemeran nengah besimpan sepanjai taun nya patut dichunto laban nya bukti pengeransing raban Islam ngereja ibadah enggau mantu raban ti begunaka bantu. Nitihka penerang, bisi 150 raban Islam ba Konstitusyen Dun Gedong nerima pemaik ari agih dagin korban iya nya 26 iku chapi. Ari penyampau nya, Premier Sarawak udah meri 19 iku chapi seraya Kaban Parlimen Batang Sadong Rodiah Sapiee enggau Agrobank Sarawak bela meri 6 iku enggau siku chapi ungkup tuju sebaka. Bela datai Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Penyeraris Projek Ungkup Agensi Pemansang Kandang Menua DBKU enggau Pekara Islam Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Pengari Khas Adun Gedong Datuk Seri Muhammad Noradin Majais, Kaban Parlimen Batang Sadong Rodiah Sapiee, Mufti Negeri Sarawak Datuk Khalidi Ibrahim, Residen Bagi Menua Semerahan Muhammad Irwan Bahari Bujang enggau Pegawai Pelilih Gedong Jamain Wahab. Nguyang ngagai berita bukai, pengawa ibadah korban 1447 Hijrah Rengat Parlimen Santubong ukai semina ngerichah Adil Adha tang mega nyadi pelasar negap semangat begulai sereta penyiru ngagai raban ti begunaka bantu dia. Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti ti mega Kaban Parlimen Santubong, Datuk Seri Nancy Shukri madah bisi 16 iku chapi korban mujur diagih asil kerjasama bermacam raban ti keran ngemujur program ngintu pengelantang komuniti. Dan bagi baki 13 ekor lembu korban yang lain pula telah diagihkan secara berperingkat ke beberapa kawasan lain di bawah Parlimen Santubong, melibatkan dalam kawasan Dun N4 Pantai Damai, Zon Jakarta dan Zon Jaksa serta Dun N5 Demak Laut dan zon iaitu Zon Bako dan Zon Tabuan. Yang madah munyinya bab pengawa ibadah korban 1447 Hijrah Rengat Parlimen Santubong ti diatur ba pelaman Rumah Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Bintau Hilir ditu kena Hari Empat. Nambah ke nya, ia mega meri terima kasih ngagai raban ti gerah jari nyengkaum Ancom Nylex Berhad, Perdana Petroleum Sendirian Berhad, Hyrex Oil Sendirian Berhad enggau Shapadu Sendirian Berhad nengah Yayasan Ngintu Pengelantang Menua YKN laban keran ngemujur ibadah korban taun tu. Datuk Seri Nancy mega madah bantu ti diagih ukai semina nyaup ngemujur atur program tang mega meri pemaik enggau pengaga ngagai peranak menua kelebih agi raban ti begunaka bantu. Ba pengawa nya, ia mega ngemendarka agih belanja sepenyampau 8,000 ringgit ngagai JKKK Kampung Bintau Hilir enggau Masjid Darul Islam Bintau Hilir ngatur program sereta aktiviti ngawal komuniti sepanjai taun tu. Nangkannya, Sarawak terus diaku nyadi chunto pemerumanah penyerakup pupu bangsa enggau pengelantang pengarap menua tu hasil semangat belak berbasa sereta budaya begulai ti dikemeran ke rakyat pupu bangsa kenyau ari kelia. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah pengelantang ti diasai ke rakyat Sarawak diatu jadi peneguh menua nentu ke pemansang enggau pengelantang rakyat boleh terus ditegap. Ku iya, semangat berserakupnya nyata boleh dipedak nengah program Korban Masjid Abu Bakar As-Siddiq Mabas 2026 ti ngempuruk komuniti bermacam tirai juruk enggau lantang sereta begulai. Ku iya, program korban ti diatur ninting tahunnya ukai semina mandang ke semangat beripai enggau budaya bela besawup tang mega jadi pelasar nyempil kawal rakyat pupu bangsa enggau pengarap di Sarawak. Ku iya, pengawa ngaku pengelantang Sarawak nya nyata dipedak lebuh Premier Sarawak. Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg dipilih nyadi Yang di-Pertua Gerempung Pengelantang Islam Malaysia Perkim ungkup penggal 2025 nyentuk 2028. Iya mega madah semangat beserakup rakyat Sarawak mega ulih dipeda nengah bemacham pengerami enggau program ngaul komuniti ti dirami begulai nadai ngira raban bansa enggau pengarap. Nambahka nya, iya ngarapka rakyat terus ngetanka semangat beserakup enggau pengelantang nentuka Sarawak terus maju, likun enggau lantang nipak strategi pemansang pengudah Covid-19 PCDS 2030. Berebak enggau nya, Sapit Menteri Bekebun Bedandang Besai enggau Komuniti ti mega Kaban Parlimen Serikai, Datuk Seri Huang Tiong Sii ngatur pejalai ngabas seraya gawa ngagai sekeda rumah panjai di Sungai Paoh, Simpang Selalang, Ulu Serikai, Sebangkoi enggau Selalang kena Hari Tiga. Tuju pejalai nya dikena ngabas pejalai projek nengah Program Transformasyen Menua Pesisir, RTP, sereta mendingka kediri peminta peranak ngambi pengawa nyeruri ulih dipejalaika pengelantang rayat. Ba pejalai ngabas nya, Kaban Kunsil Negeri Adun Repok nya mega udah berandau enggau peranak rumah panjai sereta nyuaka bantu projek pintu ngagai komiti rumah panjai ti ngaul 150 pintu. Datuk Seri Huang madah pemansang jalai ba menua pesisir semampai dikemerat laban jalai ti manah beguna amat ke pengelantang enggau pengelikun peranak. Ngenang berita di Limbang, pengawa numbuh Serakup Kelabit Meriit Limbang, PKML, nyadi inisiatif beguna negap penyerakup identiti budaya sereta pemansang komuniti Kelabit Meriit di bagi menua Limbang. Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Pengereja Kasar Imigresen enggau Patau Projek, Datuk Gerawat Gala madah taja penyampau tubuh komuniti Kelabit enda mayuh, komuniti nya terus mangku pengawa signifikan ba pemansang Sarawak. Ku iya, komuniti Kelabit tebilang enggau adat asal, budaya sereta semangat begulai kelimpah meri jasa besai ba bemacham bidang nyengkaum pelajar, servis mensia mayuh, pengarap, main asal enggau tuai komuniti. Iya madah munyi nya lebuh bejadika pengawa numbuh Serakup Kelabit Meriit Limbang, PKML, di Limbang kena Hari Tiga. Datuk Gerawat mega madah serakup baka PKML mangku pengawa besai nentuka komuniti enda tinggal ba arus pemansang nengeri. Ku iya, PKML mega nyadi jematan penyambung entara komuniti enggau ejensi perintah sereta peluang pemansang ti disediaka ngagai komuniti. Kelimpah negut penyerakup komuniti, iya madahka pengawa numbuh serakup nya mandangka pengeransing komuniti Kelabit meri it nyaga pesaka asal, adat enggau budaya ngambi terus ditampung rebak dudi. Nambahka nya, iya ngarapka rebak biak Kelabit meri it majak berani nyerungkai bidang baru nipak juluk Sarawak nuju ekonomi digital enggau nengeri maju manggai taun 2030. Lalu tu berita ke penudi, pengerami Ladang Bio Lepa Ajau 2026 terus nyadi pelasar beguna negut penyerakup sereta nyaga pesaka budaya komuniti Kenyah ba Sungai Asap, Belaga. Kaban Parlimen Baram, Datuk Anyi Ngau madah komuniti Kenyah mesti terus negut penyerakup sereta ngetan semangat kerejasama ke pemansang begulai. Ku iya, penyerakup nya entara juluk besai numbuh PKKS lalu nyadi pugu besai ngentapka penuduk sereta pemansang komuniti Kenyah ba nengeri tu. Pengerami ti udah datai ba edisyen ke-14 nya diatur begintir ari Rumah Panjai Komuniti Kenyah di Pelilih Belaga enggau Uma Kulit Sungai Asap dipilih nyadi tuai rumah ngatur pengerami nya taun tu. Sepanjai dua hari diatur, bemacham aktiviti udah diatur nyengkaum program meri peransang, bemain, pemerindang main asal sereta pekit seni budaya pesaka komuniti Kenyah. Pengawa ngatur pengerami nya dikena madangka meri terima kasih ke asil enggau jereki diulih sepanjai taun kelimpah nyadi pelasar nyagu seni budaya, adat asal enggau identiti etnik orang ulu lebih agi komuniti Kenyah ngambi terus dijaga enggau ditampung rebak biak. Nyadi naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Diana Banji. Sebedau kitai ngujungka berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media sosial Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube ungkup berita pemeru baru di Sarawak. Dikena ngujungka Buletin Ukas enggau meda pengawa ngagihka chapi enggau dagin korban Kunsil Negeri Dun Gedong di Masjid Al-Khatar di Gedong kena Hari Empat. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat.